Atye mobilizer pi wodi i lamwongo. I kare ma an anongo lok, awoto i lamwongo me poko kwena wek gin gubin i kacokke man. Ci acito bot Prime Minister duc anongo ni kara tele tye mada i kin rwodi ma gitye gang kunu. Jo mukene gitamo ni gin jo pa Acana ki jo mukene gitamo ni gin jo pa Pire. Omiyo i kare ma aongo ki waraga, gipenyo ni, Waraga-ni oa ki bot nga? Bot apire nyo bot ngadi? Ka bot ngadi wan pe obino, ci peko macalo man obedo dit ata omiyo wan bene an kikoma kacel ki ngat ma wawoto kwede wagoyo cing boti. Omiyo in itito lok matir ni in pe ilwongo gin macalo jo pa Acana nyo jo pa Apire, ento ilwongo gin macalo rwodi Acholi me bino i kacokke kom lwongo. Ci wanongo ni rwodi kare gin gitye ka nino Tela ma apokapoka me i kingi-ni me dwokone me kelo bedo wa i lok me kom rwom. Ci omiyo lok ma in iwaco omiyo yabo wanggi wa ci acama an alwongo macalo Rwot pa Ira, in bene Rwot Lugorone alwongo in macalo Rwot Lugorone. Ci omiyo en apokapoka macalo meno oweko jo mukene gineno ni ka ce jo pa Acana obino kany, jo pa Pire pe obino. Oweko wodi mukene pe olwongo jogi gubino kany i kom kabedo apar ma an apoko waraga. Ci peko ma tye i kin wodi kombeddi dong odoko tele, pe gunen ni jo moni tye ka moni, gin pe gibino ka moni. Ci wan kono macalo lok pa otwong, pe tye me poko gin. Wun wuwinyo kany maber ni tekwaro me Acholi mito ribbe i lok ducu weng. Ci an kombeddi lworo tye ni ka dong gin gitye ki tele, ci i gang kunu koni jami macalo man bitimme nining? Walego ni omyero wan wacwalo lok matir ki jami ki jo mubino, Prime Minister ma tye kany-ni, kiwac botgi ni latela me pong bwongo-ni tye pi Acholi weng pi roco te paco, pe lok mo mukene. Man lok ma mere ni keken apwoyo.